Asisteli awawa mukuwaonawa anaphedwa momvesa chisoni ndi kuponyedwa mchisime ochita zimenezizi nkukhala sisteli nzawo pamodzi ndi mafadhara ena awiri. Ndichani chinachititsa anthu otumikira mulunguwa kusanduka zigananga zoopsa chonchi? Sistala amene wawa ndi ndani? Nanga ndichani chinachitika kuti mpaka aphedwe mwankhanza chonchi? Anthu amene anaphawo zinawathera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tidziwise anthu mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lawo ndi Sister Abaya, azaka 21 zakubadwa, ochokera ku Kottayam, Kerala, dziko la India. Sistawa asanafike pophedwa ndi kukhwinyizidwa mchisime chonchi, iwowa pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira nkumakula. Atasinkhuka iwowa anapanga chiganizo chopanga join ngati nani kuno timati usisteli. Abaya anali ophunzira pa convent ina ku Kottayam, ndiye paja ukakhala ophunzira imafika nthawi yolemba mayeso ngati muja mwana aliyense achitira nthawi ya mayeso akakhala pa sukulu. Sister Abaya patsikuli anachela alamu kuti adzuke kusanache awerenge, ndipo anadzuka nthawi yabwino kufuna kuwerenga. Koma atadzuka anapita ku kitchen komwe amakatenga madzi kuti amwe, koma okatenga madzi komweko omwewo sanabwererenso, imeneyi nkukhala imfa yawo basi. Ndipo masista anzawo anayamba kuwayang'ana koma osawapeza. Anakayang'ana ku kitchen ndipo modabwa anapeza botolo la madzi lotsekula lili pansi, madzi atatayikamo. Ndipo kenako anaona silipasinso imodzi ya Sister Abayawa. Anthu anali obalalika komanso ndi mafunso ambirimbiri pakusowa kwa sistawa. Ndipo nthawi ina sister ena akukatunga madzi pa chisime anapeza thupi la Sister Abaya likuyandama mu chisime muja. Ndichani ndikuona ine? Anathawa ndikuyitananso anzawo komanso kuyitana apolisi. Apolisi anabwera ndipo anachosa thupi la Sister Abaya pa chitsimepo ndi kupita nalo ku chipatala, komwe achipatala anauza anthu kuti Sister Abaya anachita kuzipha okha. Izizi zinali zodabwitsa kwa wina aliyense, chifukwa Sister Abaya analibe vuto loti mpaka angaziphe. Anali okondwa nthawi zonse ndi ochezeka, komanso kuti zitheka bwanji munthu kutchera alamu ndi cholinga chongofuna kuzipha basi. Izi zinabweretsa mantha kwa masisteri amene anatsala kumaloko, ndipo anayamba kumaganiza kuti sister aja sanachite kuzipha ayi, koma mwina anachita kuphedwa. Patadusa zaka ziwiri, ofisa omwe amayendesa mulandu uja ananena kuti basi akufuna kusiya ntchito kamba kuti anali akukakamizidwa kuti nkhaniyo anene kuti ndiyozipha osati kuphedwa ayi. Ndipo iwo anasiyadi ntchito, ndipo maofesa ena pokumva izizi anayamba kafukufuku wina watsopano, ndipo iwowa anapeza kuti sister aja anachita kuphedwa, ndipo thupi lawo linali ndi mabala ambirimbiri omwe anthu olemba statement yoyamba ija sana watchule. Izizi zinapereka mafunso ambiri kwa anthu ngakhale mma social media. Anthu anali akuzifunsa kuti chamtundu wanji kumalo achitetezo ngati uku mpaka munthu kuphedwa mophweka chotere. Nanga ndi ndani anapha sistawa? Panadusa zaka zokwanira 7 khoti linavomereza kuti sister aja anachita kuphedwa, koma nanga ndi ndani anapanga izizi? Nkhani iyi ndi kulongosola papayi inachitika mu chaka cha 1992, ndipo pofika 2015 ndipo mwe panapezeka munthu wina yemwe anati akudziwa mmene zinakhalira mu chaka cha 1992 cho. Munthu amene yuyu akuti nthawi imeneyoyo anali mbava, ndipo patsikuli anapita kumaloko kuti akabe, koma zomwe anaonazo zinali zodabwisa. Adaka Raju ndiye dzina lake. Nthawi imeneyoyo amakhalira kuba mmadera osiyanasiyana ndi kumathandizira family yake. Pa 27 March 1992 Adaka Raju anaganiza zokaba ku conventiko, ndipo patsikuli ali kokubako anamuona munthu akulowa kumaloko kuma hostelo achizimayiwo koma mozemba. Iye ataonesesa anapeza kuti anali Father Thomas Koto. Izi zinamupasa mafunso ambirimbiri wakubayo kuti
kuti usiku ngati uno fadhara kuma hostel achisisteri akukataniko akuyendanso chonyang'ama. Adakar Raju ananenanso kuti anawaona Sister Sifi ndi Father Hosputiri Khayo ali limodzi usiku. Izi zinamupasa wokubayo mafunso ankhani koma iyeyu anasankha kukhala chete kungoyendera mission yokhayo yake yokubayo kamba kuti iyeyu kumeneko amapitira kuba ndiye sakanakwanisa kunena kalikonse kwa wina aliyense. Kutacha mamawa Adakar Raju anamva za imfa ya Sister Abaya koma iye palibe chomwe ananena kwa wina aliyense. Imfayi inamuzindikilitsa kuti panalidi kenaka ake ndipo Adakar Raju anapanga zozizwiswa kwambiri mu chaka cha 2015. Iyeyu anapita yekha ku polisi kukazipereka kuti ali ndi zoti anthu amve zomwe zili kukhosi kwake. Koma zodabwisa apolisi anamumanga iye pa mlandu okupha Sister Abaya osati okaba ayi. Nkhani inali yoti apezeka bwanji kumalo wakaba munthu waphedwanso konko. Adakar Raju anamangidwa kwa masiku okwana 58 uku akuzunzidwa kuti anene chilungamo koma iye anakakamira kunena zoona zake zomwe iye anaonazo ndipo ali ku polisiko. Nthawi zina amaopsezedwa komanso kumabwera anthu ndi kumunyengerera kuti amupasa nyumba, ntchito komanso kulipirira ana ake akavomereza kuti iyeyu ndi amene anapha Sister aja cholinga. Omwe anapha Sisterwo asadziwike koma Adakar Raju anakana zonsezi. Kufika mu chaka cha 2018 masuspect anaululidwa ndi mbava ija analowa mbwalo omwe ndi Father Thomas Khatta, Father Hosputiri Khayo komanso Sister Safi. Nkhani yonse inapezeka kuti Father Thomas Khatta ndi Sister Safi ankagawana utomoni pa convent pamene papa ngati anthu ambanja mwachidule analipa ubwezi wakatikati. Anthu ozungulira komanso masista apa kampasipo amateno anayikira umboni pa zimene zizi. Ndipo tsiku limalavas amene wawa anakakumanirana ku kitchen ina anthu asanazuke, ndipo pomwe ankazuka Sister ophedwawo kupita ku kitchen nkuja anaona Father ndi Sister akuthandizana kumenekoko. Iwo poona kuti taonedwa akaulula basitu agwireni nkuwapha mwankhanza nkuwaponya mjesime. Potengera ndi umboni wa Adakar Raju anthu awiriwa anatumizidwa kukapangidwa matesti ku chipatala ndipo atayezedwa adapezeka kuti zipaso zolesedwazi ankadyana sanali mavijinayi. Ndipo ku convent kumene kuku kunali nthawi imene yoyo CCTV koma omwe ankafufuza video imeneyi marizati anayikidwa ma CD 3 ndipo anatumizidwa ku khoti kuja. Koma ma CD aja anapezeka kuti anali opangidwa edit, anachosamo maumboni onse ndipo akhoti anawauza apolisi aja kuti akufunikira ma CD a original. Ndipo atapita kukamupeza munthu amene ankapanga ma CD aja anapezeka kuti anachosedwanso nayenso ntchito. Ndipo patangodusa masiku angapo zinapezeka kuti marizati anaulusidwa pa kanema wina osaziwika bwino kwawoko pa TV. Kanema amene yuyu amaonesa kuti Sister Abaya anawapeza anthu atatuwa akupanga zosakhala bwino ku kitchen, ndipo atawaona anawapanga ataki ndi kuwapha mothandizana mu utatu wawo. Kenako anawatenga ndi kukawaponya mu chitsime. Atatu onse anamangidwa. Ndipo mu chaka cha 2019 Father Thomas Khatta ndi Sister Safi anagamulidwa kukakhala moyo wawo onse kundende pomwe Father Hosputiri Khayo anatulusidwa. Nkhani iyi ndi yayitali kuti ndifotokoze komano uwu ndi mlandu umene unatha zaka 25 ukufufuzidwa kuti mpaka anthu amene wawa amangidwe pa nthawi ino. Ndiloleni ndisiyire pompa osayiwala kupanga like, comment komanso share nkhani ya Sister Abaya. Ndinedini Studios ndatokoza kamba koonela nkhani musayiwale kupanga like kuika komenti kuti timve maganizo anu komanso kupanga share utenga